viewers, once again, apna khan sob ke moi laga channel aro etu notun update kura video ke welcome kura janai di ase. Aji laga video te, this year 2025 India laga Republic Day te chief guest nimite kun ahibole ase? Nohoile, dusra saal nisna, this year chief guest tu kun ahibole ase? Etia tak kile confirm nai. Etu opor te kotha kobo. Aro second tu hoile, newly elected US President Donald Trump, tai laga inauguration day tu hoile January 20 din te celebrate kuribole ase. To etu laga inauguration celebration te dunia laga leaders khan kun kun attend kuribole ase, aro kun leaders khan tu invitation pa nai, etu laga opor te kotha koi kena jabo. 1950 January 26 din te India laga constitution tu hoile adopt kura thakise. Etu nimite India te every year mohan 26 January din tu hoile Republic Day nimite mani kena ahi ase. Aro etu laga Republic Day te alag countries laga president hobi, prime minister hobi, every year chief guest nimite mati kena ahe. To this year laga chief guest tu hoile etia tak kun ahibole ase, confirm hua nai. Hoile bi huna hisab te newly elected Indonesia President Prabowo Subianto tai ahibole ase koi kena koi ase. Hoile bi etia tak tai ahibo koi kena confirm hua nai. Now take an example of 2024 Republic Day. India laga 2024 Republic Day te chief guest nimite France President Emmanuel Macron tai aha thakise. Aro tai ahibo kowa tu hoile December 2023 te hi confirm kura thakise. Aro 2023 laga Republic Day te chief guest nimite Egyptian President Abdel Fattah el-Sisi aha thakise. Aro tai ahibo kowa tu hoile confirmation tu hoile November 2022 te hi pa thakise. Hoile bi this year laga 2025 Republic Day te mohan sob pra huni ase ki Prabowo Subianto ahibo koi ase. Hoile bi etia tak confirm hua nai. Kile koile tate India manu khan pra pasand napa ekta ase. Huna hisab te right after Republic celebration, Subianto tu hoile Pakistan te 3 days nimite jabole ase koi kena huni pa ase. Etu pra India manu khan pra pasand napa ekta ase niki? Mohan sob pra jani ase India aro Pakistan laga relationship tu hoile. To India te Republic Day mani kena etu celebration khotam hua sat sat Pakistan te jai jabo kowa pra India manu khan pra pasand napa ekta ase niki? To aji laga video te first te enaka koi ase ki this year 2025 laga Republic Day nimite chief guest tu kun ahibole ase, etia to confirm hua nai. Huna hisab te newly elected President of Indonesia Prabowo Subianto tai ahibo koi kena koi ase. Hoile bi etia moi pra kowa nisna, right after the celebration tai Pakistan te jabo kowa pra India manu khan pra pasand napa ekta ase niki? Etu pra confirm hua nai niki koi kena etu first te janai di ase. Etia second te age te kowa nisna, newly elected US President Donald Trump laga tai officially etia to president hobo koi kena January 20 day te inauguration celebration thakibole ase. Etu laga celebration te world top leaders khan ke kunuba ke invitation dia thakise aro kunuba ke invitation nadi kena ase. To etia mohan sob pra janibo ki etu laga invitation program te kun hi tu attend kuribole ase aro kun kun ke invitation pa nai. Etu laga celebration attend kuribole dunia laga world leaders khan invite kura majot te first top list te China President Xi Jinping ase. Hoile bi huna hisab te Xi Jinping tai tu attend nokuribo koi kena koi ase. Tai laga replace te China government laga high ranking officer ekjon tu photai dibo koi ase. China te high ranking officers khan tu hoile khali mota khan hi thake, maiki khan nathake. Etu pra kun ahile bi tu hoile ekta gentleman hi ahibole ase. Aro suspect kura tu hoile Chinese Vice President Han Zheng tai ahibo nisna lagi ase. Nohoile Chinese Foreign Minister Wang Yi tai ahibo nisna lagi ase. Nohoile Kai Jie. Kai Jie tu hoile Xi Jinping, China President laga right hand ekta ase koise. China te kiman political making hoi, nohoile ekdam high profile meeting khan thaka time te Kai Jie hi tu hoile Xi Jinping laga right hand nimite berai kena thaki. Etu nimite Kai Jie tai hi tu attend kuribole nisna bi thaka etu huni pai ase. Hoile bi President he himself tu etu laga inauguration program te attend nokuribole thaka etu bi first te enaka koi di ase. Aro age te koa nisna dusra world leaders khan tu enaka ase. Joe Biden, kuntu etia US president ase, tai bi tu hoile, of course, he will attend koi kena koa thakise. Argentinian president Javier Milei, tai bi tu hoile attend kuribo koi kena koi ase. US president Donald Trump, tai election jita sat sat Milei tai logot log pa thakise. To 2 months majo te Milei tu hoile second visit US te kuribole ase koi kena huni pai ase. Italian Prime Minister Giorgia Meloni, tai bi tu hoile US President inauguration program te attend kuribole ase. Nayib Bukele President El Salvador, tai bi tu hoile etu laga inauguration program te attend kuribole ase. Brazilian former President Jair Bolsonaro, tai bi attend kuribole ase. Hungarian Prime Minister Viktor Orban, tai bi tu hoile etu laga inauguration program te attend kuribole ase. Huna hisab te Viktor Orban tu hoile etia bi Kerala te holiday jai kena thaka etu bi huni pai ase. Ukrainian laga President Volodymyr Zelensky, tai bi attend kuribole ase. Zelensky para koa hisab te Donald Trump para tai US president hoise koile toh tai laga first kam tu ki ase? Ukraine aro Russia laga war stop kuribole. To Ukraine President Zelensky para koa tu hoile Donald Trump tai etia president hua sat sat Russia aro Ukraine laga war tu stop kuri dile bhal ase koi kena Ukraine President Zelensky para koa bi ekta thakise. To surely Ukraine laga President Zelensky tu hoile attend kuribole nisna ase. Dunia laga sabse richest person Elon Musk tai bi attend kuribo nisna lagi ase. Aro India American entrepreneur Vivek Ramaswamy bi attend kuribo nisna thaka etu bi janai di ase. So viewers, etia koa nisna dunia world leaders khan kuntu etu laga inauguration program te attend kuribole ase, etu apna khan ke koi di ase. Etia etu laga inauguration program te dunia world leaders khan kun attend nokuribole ase? First te Russian President Vladimir Putin, taike invitation pa nai koise. Recently Donald Trump para America aro Russia laga relationship tu hoile rebuild kuribo koi kena koa thakise. Hoile bi Donald Trump para tai laga inauguration program te Putin ke kile mata nai? Etu moikhan sob para wonder kura ekta ase. Aro ekta tu hoile moikhan laga Prime Minister Modi ji, tai ke bi tu hoile invite kura nai koi ase. Trump's laga invitation list te moikhan laga Prime Minister bi nai koi ase. Aro huna hisab te recently New Delhi te moikhan laga Prime Minister Narendra Modi aro US National Security Advisor Jake Sullivan, tai jun log pai kena kotha koa ke moikhan laga Prime Minister Narendra Modi para India aro US laga partnership tu ekdam strong ase, especially in the field of technology aro in the field of defense. US aro India laga partnership nohole friendship tu bishi takot ase koi kena tai jun discuss kura bi moikhan huni pai ase. So viewers, aji laga video te apna khan ke short te this year 2025, 26 January Republic Day te kun hi tu chief guest nimite ahabole ase. Etia tak confirmation pa nai, hoile bi huna hisab te age te koa nisna newly elect kura Indonesia President Prabowo Subianto tai ahabo nisna lagi ase. Hoile bi age te moi para koa nisna tai celebration khotom hua sat sat Pakistan te jai jabole ase koa para India manu para ekta pasand napa ase naki? Etu first te apna khan ke janai dise. Aro second te, this time January 20 te Donald Trump tu hoile tai etia US President hobo koi kena inauguration program thakibole ase. To etu laga inauguration program te dunia laga leaders khan kun kun invite kurise aro kun kun invite kura nai, apna khan ke aji laga video para koi di ase. So viewers, etia last te apna khan ke eneka koi dibole mon ase, hosa bi this year 2025 India laga Republic Day te chief guest nimite kun ahibole ase, etia bi confirm nohoa para koi ase. Second te, newly elected US President Donald Trump para koa ekta ki thakise, tai officially president hua sat sat tai laga first kam tu ki ase? Russia aro Ukraine war stop kuribole, eneka koa ekta ase. Hosa bi US President Donald Trump para 20 January din te tai officially president nimite inauguration celebrate kura piche te Russia aro Ukraine war tu stop kuribole paribo nai? This time laga inauguration program te bi tai para Ukraine laga President Volodymyr Zelensky ke tu invite kurise, hoile bi Russia President Vladimir Putin ke tu invite kura nai. So viewers, apna khan bi ki bhabana ase etu laga opor te? So aji laga video te short te etu duita topics opor te viewers khan apna khan ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.